жігіттер, сіздерді өмірдің бір белесін бағындыруларыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Алдағы уақытта бұдан да жоғары белестерді бағындыруларыңызды шын жүректен тілеймін. Көп деген жетістіктерге жетіп, Қазақстанның болашағының дамуына үлкен үлес қосуларыңызды тілеймін. Құрметті студенттер, сіздерді оқу бітіргендеріңізбен құттықтаймын. Болашақта үлкен белестерде көріне беріңіздер. Сіздерге ақуыздықтан өмірдің бақытын тілеймін. Құрметті студенттер, сіздерді мерекелеріңізбен құттықтаймын. Дорогие наши старшекурсники, от лица всех первокурсников поздравляю вас с долгожданным выпускным. Желаю вам всего самого хорошего, удачи, успехов. Желаю вам поступить в лучшие университеты страны и хорошо учиться и достиг своих целей и мечты. I'm one of the greatest, ain't no debating on it. I'm still levitated, I'm heavily medicated. Ironic, I gave them love and they end up hating on me. She told me she loved me.